Online in-law don begin dey drag Davido first baby mama Sophia Momodu again like I better pass my neighbor. This time around, my correct people, because of the kind birthday which is when he help him pikin Imade send to Davido. Hey, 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 my correct people. Okori Gaga don start again. Oh, social media in-law, they don start again. They don dey drag her left and right like I better pass my neighbor. The reason be say the picture when he use take wish Davido happy birthday, dem talk say dem no welcome am. My people, before I go drop the full gist for una, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, I beg, make you no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, they don resume again. Oh, hey, hey. Now today na e suppose to be Davido, OBO himself, the only one and only OBO himself. Happy birthday. But some online in-laws wan take their wahala cover road again. Oh, dem still take the opportunity, still dey drag Sophia Momodu say the kind happy birthday message when he sent to Davido and the picture when he take wish am, say the thing no sweet their belle, my correct, correct people. Una know say Sophia Momodu no dey cease to wish Davido happy birthday with e pikin. No matter the situation, no matter the circumstance, she must always wish them happy birthday. This time around now, I know say Davido just complete 30 years. Now, so all the 30 billion gangs and the friend that they call Cubana Chief Priest come be like say they come dey drop some kind birthday post, come dey drop some kind surprise birthday party and other things like that to talk say, even though anywhere when be like say the thing be, things go still return back to normal. My correct, correct people, una know say Imade na still small pikin. E no go fit just wish e papa. E no go fit just dey handle her page like that. You know, before she go write, im mama must control am. Before she go post anything, im mama must control am. Then Sophia Momodu come carry this ogbonge picture una dey see. So when be say he fine, e brother and his sister Haley, all of them dey the time when they do party. I think na inside last year. Now he come post am o. As he post am, na so he come caption am, he come talk say, "Happy birthday, Daddy. I wish you peace, joy, and love." If una see the message, e even dey casual, because normally Sophia Momodu dey help e pikin dey write the message, e dey construct am more than this before. Because of wetin online in-laws go talk, na she suffer write am like this casually o. Make online in-laws for no talk, because na only Imade and e papa na im dey post every of Davido birthday before. If he post Imade and e papa, na online in-laws dem go talk say, "You see am, this is what you've ever wanted. Now you kpai fine so that na only your pikin na you go fit dey showcase." Dem go dey drag am say e no post the pikin. Right now, to avoid this kind of wahala, na e don still carry the picture of Ifeanyi, carry the picture of his sister Eli and Imade and their papa, only them. He come post am o, the complete squad. Online in-laws still talk say the thing no sweet their belle o, dem no rest o. Dem talk say, wetin go make am e go use this picture? Wetin make am e go post picture when e be say Ifeanyi face even show for that picture? Say she never post Ifeanyi picture one day before. Even when Ifeanyi do birthday, she no post am. E no get any Ifeanyi picture when e dey for Imade page. So wetin come make am now, because the pikin don be RIP now. Now e come dey post am, e come dey take am dey cover face like say e wan be wish e papa happy birthday. My correct, correct people, I no know how I go take make this parable when e dey for my mind. They talk say, nobody know where e go sleep, carry head go for. My correct, correct people, these people mean business o. Anyway, sha, make I read some comments for now. According to some commenters associations of Nigeria, they talk say, this online in-laws, una command don dey too much. Small small na dem go tell Davido e must come take permission from them before e go eat. Anything when you post, anything when you talk, for the fact say dem no like that person, dem must see where dem go twist and put. Dem must find fault no matter what you do. Dem must find fault. Say because say e post picture when e be say Imade and e brother and e sisters dey, dem talk say she no get right. Say for the fact say no dey post Ifeanyi before, wetin go come make am post am now? When Ifeanyi be RIP, wetin make am no post am? When Ifeanyi do birthday, wetin make am no post am? And if una say make una look the whole matter, all the baby mamas, no one dey post each other before. None of them dey post each other before. Apart from this Eli, oh, when e be like say him with Imade, dem dey rapport like that. Na im make am sometimes. Apart from that one, Na only Imade and Hailey na Davido get out of all the baby mamas? Una see say they post each other birthday picture for their pikin, come dey wish am happy birthday? E no dey. So make we no dey pretend for wetin we know say e no dey exist. So according to some online in-laws, they come talk say, if Sophia post only Davido and Imade, you people will drag her and say this is what Sophia wants. Now she post Davido with all his kids. Una still dey drag her. Please let this girl rest. If reverse is the case, una no go drag the person like this. Make una no let this girl go kpai herself o. There is life outside social media. While some of them come talk say, exactly, this 1 MB data, people will always complain. Another one come talk say, I think it's because she didn't post the boy when he kpai. So what is the point of posting him now? Another one come still talk say she has always been posting Imade and Davido. Nobody drag her. Moreover, why can't she upload only Davido picture? If you upload am, they go talk say that means e eye still dey, e still dey cut eye for Davido. Another one come talk say if she post only Davido, you people will drag her and tell her to move on. If she post Davido and Imade, you people will drag her for being happy. Make una rest. If she post the beautiful boy when it happen, una go still call her witch. Una go talk say, please don't judge. No matter what, they are all family. They are still going to be in each other's life because kids are involved. Make una let OBO birthday be peaceful. Online in-laws from violence headquarters say they no go let Davido celebrate this birthday peacefully. Hey, hey. They still dey do violence for inside. They still dey do draggy, draggy for inside. Hey, hey. Now there another one come still talk say there is nothing wrong with the picture. She actually show much love and respect to Ifeanyi. This picture could tell he will forever be the young man among the girls, and she will forever hold him at heart. Why do we not want to read positive meaning to something, but always negative? My people, my people, if you ask me now, who I go ask? These people, they are so adamant. There are people like that, that no matter how you take do am, they always read negative meaning to anything wey you post. So wetin you go do those kind people? Na just dey waka pass, leave them, because people like this, you know, sometimes if they dey read negative meaning or they dey look for way to drag person from every avenue, these people, most of them, no be their fault. Na the way they take grow, they no grow in midst of love. So that hatred, e don build house for inside their heart. So they dey always dey extend am to anybody, or they'll take the opportunity take dey drag people wey be say they no even know. Any little thing wey that person do, they go see fault, they go dey drag am. Why? Because it is not their fault. Na just the way they take grow, na the way they take born them, na the way they take bring them up. You hardly see somebody wey be say e grow up in the midst of love. Na only love na e don experience for im life. E go come dey exhibit say na bad belle, e go come dey exhibit every time. So my correct correct people, I just feel say people like that, they need help. I know say as I dey post this one now, na so some people still dey wey be like say they don tie their wrapper. Today wey e suppose to be Davido happy birthday, wey dem suppose wish am happy birthday, give am encouragement, tell am some positive words, you know, because Davido don touch life of many people. Forget say, even though say e no just balance finish for baby mama side, but Davido get good heart. We should not forget that at all, at all. Because of that one, e make some people dey show am love today. But some people from violence headquarters say, laye, laye, they no go still let am celebrate today wey be e happy birthday with peace. Say na still violence. They still dey drag, you know. Dem talk say Sophia Momodu no suppose wish am happy birthday, no suppose post this picture. I know say as I dey post this one now, some people dey wey be like say they don ready. If you drop any negative comment for here, or because today na Davido happy birthday, so I no go entertain any negative comment for here. If na to come dey drag person or to come dey lay curses or anything, na im be your comment for here. Forget, you no go see that comment. Na only you one wey e post am, na only you one go read your comment. Nobody go see your comment. So no just waste your time. If you know you are not here for positive comment, to wish OBO happy birthday, to pray for am, make God replace, that is, make God bring back that happiness wey e be like say e be dey weigh am down. Say na to come dey drag Sophia, or na to come dey lay curse, or na to dey, because you no go fit talk say you like Davido. Davido dey go through pains now. All of us know say e dey go through pain. E just lost pikin, which is na one of the hardest thing wey, no, they dey use am dey make parable say, no, they take am dey pray say, We no pray make e be say na we go put our pikin for ground. The prayer wey every parent dey pray na make e be say na their pikin put them for ground. But Davido is going through that hard time. If you feel say anything wey you just like, na you just, when you just think for your mind, you wan talk am today when e still supposed to be happiest day once in a year, say na to still come dey drag Sophia Momodu for here to come dey lay curse, and you dey wish am to lose another pikin because say one don lose when e be say you no like that one. My dear, this place is not for you. Go to your favorite channel where dem dey entertain all those things. Go dey drop all those things. Go dey pour out all those your heart and the problem wey you get. This is not the right place. For me, OBO needs to be celebrated. OBO need to be celebrated. Let's wish him happy birthday. Let's wish him every good thing that he wishes himself. Let's leave all these children. Make we leave them alone, because there is nothing wey you go talk for social media wey go fit tear these people apart. These people, they are connected one way or the other. They are siblings. They are siblings for life. Did you think that it's easy for Imade to handle say e baby brother no dey again? Do you think it's easy? Do you think say e easy for im mama to convince am say this na wetin happen to your brother, your brother wey you wan share happy moment and sweet moment with, you no go see am again? Do you think say na every children na dem know wetin be the meaning of kpai, say na person wey you no go see for this life again? Did you think that it is easy for im mama, Sophia Momodu, to convince this pikin to make her understand say this is the stage of things now? Una go come here, come dey talk wetin una no know. Abeg, it's too much. Too much of everything is bad. I know say most of una no be una fault. Many, many bloggers wey be like say out of selfishness, dem don pump that bad belle for inside una. Dem don, that is, dem don brainwash una, don plant that bad belle. So dem don let una know say yes, na so e go always be. Anything wey concern Davido now, when e concern Chioma, when e be say na the moment wey we suppose to share jolly jolly o, una go put bad belle for inside and bad belle comment. If you see be say the thing no be jolly jolly now, that is any other thing positive no dey, na only bad belle. Anyway, sha, my correct correct people, make I round up, make I drop some of the other comment so that I go drop the rest of the video for now, how the friends and the 30 billion gang say wish am happy birthday. Another one come talk say, "May God judge all of you that are judging this. May you all be condemned for condemning her. What is it sef? Is Davido married to you people? Is he related to you lot? Are you in his family to know exactly what is happening there? Abeg, make una rest." Another one come talk say, "This Sophia will actually get what she is looking for. On Father's Day, why didn't she post a picture like this?" Another one come talk say, "As much as I am not a fan of Sophia, she didn't do anything wrong by posting that picture. Those kids in the picture are all his children, regardless of the fact that one is not there. Please let her breathe." Another one come talk say, "This is insensitive. She should have used it if it was Father's Day post. Haba, everyone is using only his picture because it is his birthday. This one is not Father's Day." Another one come talk say, "Omo, I can't hold back the tears. God bless Davido. May God grant him strength during this trying time. 001 is coming back stronger than ever." Another one come still talk say, "Oh, my people should just stop now. Obviously, what I understand is Sophia and the family is only trying to convince Imade that her brother is fine until she come out of age to handle the situation. Maybe the girl is overhear rumor about to be affected emotionally. So I guess this is one of the perfect way to convince her. Why is this negatively so much these days in our country?" Another one come talk say, "Sophia, so you can use this image page to post birthday picture, abi? But you don't use this same page to post his brother when he kpai. Chai, this girl no be good person at all." Hey, hey, my correct people. E plenty, plenty, plenty. How many I go fit read for that? Anyway, sha, if update still dey this matter, I go come still drop am for now. Make una drop una opinion for the comment section. Say this picture wey Sophia Momodu use when e take wish Davido happy birthday with Imade and the rest of his brothers and his sisters, dem say e no suppose use am, say e dey insensitive, say e no suppose do am, say na laugh e dey take style wan laugh dem. And apart from that one, wetin make am she no post am the time when the pikin be RIP? Why e come be say na now na e dey post am? Whether ever since, no be only Imade and Davido picture no be take dey wish am happy birthday. Why e come be say now when Ifeanyi don be RIP now, na now e come dey use Ifeanyi picture and the other of his siblings take dey wish am happy birthday? Say she get mission. Hey, my correct people, wetin these people dey look for, e no dey for market. Anyway, sha, make we no let these people take their reggae spoil our blues o. Ehen, that one no go make us come say we no go come wish Davido happy birthday again. That is the one make dem take violence cover today wey be special day. OBO, happy birthday. OBO no go mind us o, laye laye. You will become the head, you will never become the tail o. You go dey increase. Na so so front, na you go dey do something dey go, eh? God know wetin make things be like this, but he will still wipe your tears. You will still come and celebrate and testify to the nation. Yes, my correct correct people, I wan make una sef still drop una happy birthday message to Davido because he really deserve am. Na he really need our prayer. So my correct correct people, make I leave una for here today. Make una enjoy the rest of the videos. Drop una opinion for the comment section. I go see una again for my next video wey no too tey from now. Abeg, if you be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and viewers, God will continue dey bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. I am living la vida loca. You know the reason go far. Parecia. Brother, Teddy BG in my fucking crib. Teddy BG headquarters. Get one for city, get one for village. We get everywhere. For Atlanta, we get everything complete. Adewa mama. Hey. La la la. Shake it. Ah! You dey body. Dancing senator. Incoming, incoming. Dancing senator. Chai.